Kako su momci spremni? Pa nisu spremni, sad će početi da se spremaju, ali dobro izgledaju. Dobro izgledaju, imali su dobru pauzu, skoro mesec dana, ali su vodili računa o sebi, koliko vidim ovako na prvi pogled, a sutra ćemo i prekosutra to da i izmerimo i da uradimo testove. Niko se ugojio nije, svi dobro izgledaju. Tako da mislim da će biti to dobro. Tim je sad pomlađen, šta to znači za vas? Pa podmlađen i probat ćemo da nastavimo tim trendom, da iskoristimo ovaj deo prvenstva, da damo mlađim igračima malo više minutaže, da vidimo ko su ti igrači na koje Olimpija treba da se osloni u narednom periodu, znači da kroz ovaj deo prvenstva odaberemo jednu grupu igrača koji će znači moći da nose Olimpiju u narednim prvenstvima sa boljim igrama i boljim plasmanom nego što je to ove godine. Da li ćete tražiti još pojačanja? Pa tražit ćemo, ceo ovaj mesec je mesec za prelazni rok, tražit ćemo još par igrača, treba nam još dva igrača. Koje pozicije? Pa treba nam jedan levi odbrambeni igrač i treba nam za sada nam trebaju dva vezna igrača. S obzirom da Šporar za sada ostaje ovde, špiceve nećemo tražiti, ali recimo dva dobra vezna igrača, koliko budemo mogli da nađemo, probat ćemo to da rešimo. Da li ćete možda menjati šta u taktičkom smislu? Ili ostajete kod 4-5-1? Pa, zavisi šta uradimo. Ako dovedemo nešto, pa nas zbog toga natera da menjat ćemo, ali nije bitno 4-5-1, 4-3-3, sve to je rezultat igre koju hoćeš da imaš ili koju možeš da imaš. Ono što ćemo menjati, to će biti unapređenje igre. Znači, unapređenje igre koji smo počeli da pravimo pre 2 meseca. Mi moramo da nastavimo taj proces i da to bude još brže, još bolje, još kvalitetnije, jer ja mislim da ima dosta prostora da se taj deo popravlja. Sad, u kom rasporedu to nije bitno toliko. Kako si iskoristio zimski premor? Probal sem se maksimalno regenerirati, spočiti, potem sem se začel počasi pripravljati, tako da mislim, da sem dobro izkoristil to pauzo. Kako se je pa pripravljal? Pripravljal čist po navodilih trenerja, kaj nam je on priporočil, smo se držali njegovih navodil in bomo videli zdaj, kaj bo tisti pokazalo. Danes je za vami prvi trening, kako je bilo trenirati? Super, sproščeno, fajn bilo, smo se s fanti spet videli, smo spet skupaj. Bomo videli, kako bo naprej. So bile noge kaj težke? Pa niso bile težke, ko mi čakali smo, da smo žogo dobili, da smo lahko med sabo igrali, tako da je bilo res fajn. Pred vami so priprave, mogoče tam ne toliko zanimiv del, kjer se boste morali fizično pripraviti. Kaj pričakuješ od tega? Eni se veselijo, eni ne. Upam, da bo čim prej konec, da bomo lahko s tekmo začeli. Kaj pa nasplošno pričakuješ od priprav? Kakšen bi rad stopil 1. 2. marca na teren? Kakšen bi rad stopil? Ja. Čim bolj pripravljen, da bomo razvili tisto svojo igro in da bomo bili čim bolj uspešni. Zaenkrat si ti edini na poziciji levega boka, gledaš na to? Ne vem, bi pripravljali kakšno konkurenco ali ne. Z Jovo tam skupaj tekmujejo za svoje mesto. Ko bo boljši, on bo igral. Dejan, zimski premor se je končal, kako si ga izkoristil? Pa dobro, na začetku sem si vzel nekaj pauze, pol pa sem začel z enimi lahkimi treningi, lih toliko, da sem v tem enem procesu treningov, da ne prijem glih nepripravljen na te priprave. Danes je za vami prvi trening, kako je bilo trenirati? Pa dobro, po tolkem času, mislim, ta zimska pauza je kar dolga, tako da malo smo se že uželeli, vse skupaj, igralcev, treningu, tako da je bilo super. Kaj pričakuješ od priprav? Od priprave, da imamo ene dobre take priprave, da se pripravimo na ta drugo polsezono, da odigramo čim več tekem, da se uigramo, da imamo eno tako mlado ekipo in da ene cilje, ki si postavimo, da jih pol tudi izkoristimo. Ekipa je pomlajena, ti sodiš med te starejše igralce. Kakšna bo tvoja vloga? Pa dobro, to bomo videli tudi tako po enem naključju.
ne bom nič govoril, ampak ja, eden starejši sem. Upam, da me bojo mladi poslušali.